Chinga government-ko, chinga Meghalaya government-ko chinga 7 days-na chinga ultimatum on·enga. Da·o chinga ia chinga paper-o niksoengamo, chinga ia Madam Ampareen Lyngdoh-ba angni aganggipako, jeon iara backlog-ni giminde mamingba janapa dongjachim. Meeting-ni ja·manode grongade dongja, chinga an·tangtangba busy ong·emna gronga dongjaha, dakemina an·chingni CM-ba biaba bilongen busy ong·amo, dakemina biaba time schedule chinga melegrikjaha. Iakode it will depend, iade government-ni reply-o depend ka·genne. Government chingna maiko respond ka·a, uni respond-o chinga depend ka·gen. Dakemina chinga maiko chanchisoachim ikode anga da·o dipate parakatna man·kujawa. Chinga da·o somoi sokjokono chinga ka·egen. Ia mijalsa chinga statement on·a, da·o dipate chinga receive ka·ade dongsokuja, indiba chinga ka·dongso maikobade on·genkon. Chinga mijalde chinga email-sa ka·ataiaha, maina chinga rang·grikde chinga Shillongchi dongnade man·jaha, indiba chingaba chingni namnikijaniko, chingni mo, chingni jegalaniko chingaba mesokatna gita chinga email gita watatchengaha.